Buenas tardes, el día de hoy les vamos a enseñar a cómo hacer una valoración cefalocaudal y cómo auscultar los ruidos respiratorios. Ahora iniciaremos con la inspección de la cabeza de nuestro paciente, en donde le miraremos la postura, el alineamiento, si realiza movimientos suaves. También le inspeccionaremos el cabello y el cuero cabelludo. En el cuero cabelludo le inspeccionaremos de que no tenga ningún enrojecimiento y en el cabello de que sea grueso o que sea resistente y también su color. También miraremos algunas alteraciones como alopecia o pediculosis. Continuaremos con la inspección de la cara, en donde le vamos a mirar su simetría, si presenta algún color que no sea como normal, digamos si se encuentra de un color diferente al que debería estar, si presenta algunas lesiones como primarias y secundarias, en donde las primarias serían como los lunares y las manchas de nacimiento y las secundarias las que se ha ido haciendo en el transcurso de su vida. Ahora continuaremos con la inspección de los ojos, donde miraremos si nuestro paciente utiliza anteojos o gafas, si utiliza alguna prótesis, el color, si presenta algún edema, si tiene pictosis palpebral, si sus ojos hacen miosis, midriasis, si también eh, están anisocóricas o isocóricas. Ahora continuaremos con la inspección de los oídos, donde le miraremos la forma, si presentan los dos oídos, perdón, también como su color, la secreción que debe ser como pegajosa, el cerumen, si presenta alguna alteración como tinnitus, que ya sea como un zumbido dentro de los oídos. Ahora continuaremos con la inspección de la nariz, donde miraremos la forma, la inflamación, la permeabilidad de las fosas, si no presenta alguna protuberancia, si su nariz no está desviada hacia alguno de los dos lados de su rostro, si presenta alguna alteración como anosmia, que es la pérdida del olfato, o epistasis, que es el sangrado de la nariz. Ahora continuaremos con la boca, donde en esta vamos a mirar su forma, su tamaño, pues su color también, si está reseca o si no está muy bien hidratada, si tiene la dentadura completa, también si presenta alguna alteración en las encías, como de pronto gingivorragia, que es el sangrado de las encías. En el cuello le vamos a inspeccionar si presenta algunas masas, su color, su simetría, también cómo está la simetría del esternocleido mastoideo, si presenta algunas lesiones, si presenta pliegues, si tiene algún edema o si presenta alguna malformación en el cuello, algún abultamiento también. En el caso del tórax vamos a inspeccionar su tamaño, su simetría, el color, la hidratación, si presenta vello, alguna malformación, si presenta alguna cicatriz también en cierta parte del tórax, pues todo esto lo vamos a observar. Y ahora iniciaremos con la auscultación de los ruidos respiratorios.
Para poder auscultar los ruidos respiratorios debemos seguir un orden cronológico, ya que si no lo hacemos, pues nuestro oído después no se podrá acoplar bien. Entonces, el orden o la secuencia que se debe seguir es desde las bases pulmonares hacia los vértices, en donde en las bases pulmonares encontraremos los ruidos de menor frecuencia y en los vértices los de mayor frecuencia. También entre el primero y segundo segmento, entre la línea medio escapular, entre T9 y T10. En el tercer y cuarto segmento, entre la línea axilar posterior, entre C7 y C8. Entre la quinta y sexto segmento, entre la vértice inferior de la escápula, T7 en la región interescapular. En el séptimo y octavo segmento, en la región interoescapular por debajo de T3, y en el noveno y décimo segmento entre la vértice superior de la escápula entre T3 y T1. Entre el segmento 11 y 12, entre la línea medio clavicular por debajo del pecho en C6. En el segmento 13, en la línea medio clavicular por encima del pezón en los hombres y en la línea axilar por debajo en C4 en las mujeres. En el segmento 14, en la línea medio clavicular por encima del pezón en los hombres y en la línea axilar por debajo de la mujer en C4. El segmento 15 y 16 en la línea medio clavicular entre C2 y C3. El segmento 17 y 18 en el triángulo entre ecón, clavícula y trapecio. En el segmento 19 y 20 en la línea axilar entre C7 y C8. Los ruidos respiratorios normales, denominado el murmullo vesicular. Los anormales se agrupan en 4 grupos fundamentales, los cuales son el estridor, el cual es el resultado de la obstrucción de una vía aérea. Los roncus, que suenan como los ronquidos, el cual es que hay una gran obstrucción en las grandes vías aéreas. Los bronquios, las sibilancias, las cuales son unos ruidos agudos como pitidos que son debidos a las pequeñas obstrucciones en las vías aéreas en los bronquiolos. Finalmente Y por último, los crepitantes, que son ruidos como chasqueantes, que son generalmente causados por la acumulación alveolar, por sustancias de consistencias líquidas